Binda sor ukakajo Bogoramba ne ibe binda ne ibe binda sor ukakajo Bogoramba ne ibe binda ne ibe binda sor ukakajo. Good morning, bonjour, neibe o ani sɔgɔma waligɛ. Sam gwama ne faso gwama bugla yãkda. Good morning, good morning, how are you fine? Kosanda togom kanga te sambange. Ya nembato bine silga. Good morning, bonjour, neibe o ani sɔgɔma waligɛ. Sam gwama ne faso gwama bugla yãkda. Bonjour, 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 bonjour. Comment ça va? Ça va bien. Osanda togom kanga te sambange. Ya nembato bine silga. Good morning, bonjour, neibe o ani sɔgɔma waligɛ. Sam gwama ne faso gwama bugla yãkda. Komba sambur gom ne baban mawe. Komba sambur gom ne baban mawe. Ne ibe o adoka ni fne yore. Ani sogma bobo ka ni fne yore. Wali dem dori ka ni fne yore. Komba sambur gom ne baban mawe Burkina Be. Good morning, bonjour, neibero, ani sɔgɔma waligɛ. San gwama ne faso gwama bugla yãkda. Neibero, ibe kibare la fibe. Ani sɔgɔma, era sira aw ka kɛnɛ. Walidem, walidem, kolgem wali. Bamala faso gom ye, bamala ubur gom ye, naba yenan gom ye, naba wera gom ye, naba yadon gom ye, adiaba lompo gom ye, agin trawale gom ye, silmi naba diko gom ye, yanaba kom gom ye, relam yakda, relam yakda, relam yakda, silmira gomde, relam yakda, mara gomde, relam yakda, zulta gomde, relam yakda, faso gomde, relam yakda. Bogoramba ne ibe binda ne ibe binda sor ukakajo Bogoramba ne ibe binda ne ibe binda sor ukakajo. Pɔgdɔrɔmba ne yibe pinda, ne yibe pinda, sɔr puka ka jogo. Good morning, bonjour, neibero, ani sɔgɔma waligɛ. San gwama ne faso gwama bola yãkda. Good morning, good morning, how are you fine? Kosanda togom kanga te sambange, ya nembato bine silga. Good morning, bonjour, neibero, ani sɔgɔma waligɛ. Sam gwama ne faso gwama bola yãkda. Bonjour, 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 bonjour. Comment ça va bien. Osanda togom kanga te sambange, ya nembato bine silga. M sãn-biisã fãa zãn kɛpe Savane FM radio kelgdba television getba ne woto wakato ad rũndã tõnd be la musdaare yaa mars kuigrã sẽn 14 2022 wã yʋʋmdã pʋgẽ la tõnd be wotone. M sãn-biisã fãa zãn kɛpe rũndã leb n paama taaba, d leb n na n sõsa ne taaba, d na n leb n dɩka kibɛ leb n pʋɩ ne taaba. Ad rũndã wã d na n wilgame t'a Miningu Gilbert. Miningu yaa bãmb n kẽne sɛba roogã pʋgẽ la d na n mikame t'a Amed Yameego bãmb n be radio a machine dãmb n get tʋʋmdã yel-beene sã yaa ne television a machine dãmb wã yaa pʋgẽ yẽs n ãma rɛd ko-koaga yaa bãmb n be be bãmb n get tʋʋmdã yel-beenã sẽn na yel n tɩ tõog n yɩ bɛɛla vẽense ned la ninga sẽn na n ges tɩ tõnd koeesa t'a yãmb sõma sõma wã. Ad yaa Adama Drabo yaa sãmbg yẽseng la b yãk n ning beene tɩ bãmb na n ges tʋʋmdã yelle sã ne kamera wã gɛta rũndã yibeoogã yaa Moyiis Sibri Sano n be be Aurélie Soom tore yika pĩnd n wa ges nensã manegr yelle vẽenem naaba yaa Amadu Wedraoogo. D na n yaool n mikame moasã tɩ yaa Frédéric Kabre yaa bãmb nengẽ la tʋʋmdã fãa kʋmda n dɩkd masã tɩ tat yãmba. Dẽn rũndã yibeoogã neb nins sẽn na n teel b tʋʋmdã la woto rũndã yibeoogã neb nins sẽn na yãag b tõndã la wotone. A ne tõnd me sã n be kaan wã m saam-biisi pa leb n be togsgo yaa Yisa Mermo Sãnfo bãmb yaa a gɛfa tɩ kãna zoe pʋgdẽngã bãmb leb n yaa Sheik Amir Zũngran zoa leb n yaa Alagi Tãmbura soɩkã la wotone saamba Mahamadi Lamin Koan biiga la wãnde. Dẽn dũndã yibeoogã yaa bãmb n na n zĩnd sõsgã pʋgẽ tɩ ne n tɩ wogdgrã zãana ba pʋlem ra kõorã Alphonse Wedraoogo bãmb yẽ nan be zĩig n na n manesd n getẽ ne sã na n sõo wãn wãn to-to tɩ sak yãbgre sak nebã tõog n gese la b yaool n paam tʋʋmdã zĩigẽ. Dẽnda Salamata t'a b soab n na n naag bãmba tɩ d na n sõs ne taab wotone. Dẽnd d na n pʋʋsa kibɛ ketbã fãa zãn kɛpɩ sẽn be Burkina Faso kaane sẽn be zãma zẽnga d pʋʋsem tata y fãa zãn kɛpɩ sã n mikame tɩ yãmb yaa sɛba la yãmb gũnda yaa radio la ya gomda yaa télévision la ya gomda yaa internet a pʋgẽ la yãmb be n gʋlsdẽ aya reeg tõnd pʋʋsgã tɩ tõnd sũur yaa noor ne fãa zãn kɛpɩ. D leb n pʋʋsda Burkina Faso nin-buiidã kelgdbã gilli yãmb neb nins sẽn be ba yirã tɩ sã n be zãma zẽnga reeg sõora ekipa pʋʋsgo tɩ d pʋʋs yelem ta tɩ la wotone. Dẽn dũndã yibeoogã m saam-biisi d na n zoe tao-tao n kẽnge tɩg n dɩk sɛba ne wam n zut koeese n pʋɩ ne yãmba Yisa Mermo Sãnfo. L'Express du Faso yaa journal sẽn yit bobo dula-so n tĩim sã ne tõnd rʋʋg wã kaane bãng sɛ tɩ b talla tõnd n kẽng ALT resdã wã zakẽ wã b yeelame t'a Abubakar to yĩne yaa yẽ lebg ALT wã taoor soaba yeelame tɩ bũmb ninga b sẽn gome campus zugu université Nazi Boni nin-kãngã soab zug la wotone nenda nebã kõ kaseto neda zugu b yeelame tɩ na nan daa tɩ d gũud délégation spéciale dãmbã haya bɩ tʋme a Emmanuel Bontian alias Kandi yaa rɩɩm dɛɛmã a yeelame tɩ mamasdame na n kɩ tɩ boboosã. kʋnemdã a tõog n pile sẽn tũudi ne rɩɩmã teedo. Goma ne tõnd lam koadbã b yeelame tɩ lam koada yembr la b kʋ sẽn ne tẽng ninga b sẽn boond tɩ Mamou wã en 2011 la ne ninga sã n koɛɛ wã b balga la yʋʋm 11 bãense. Yeelame tɩ orodara mis kãsengẽ wã Alaji Seku Sangare a yẽ lebg lima n paalle yẽ la b rɩk n lʋɩse limaoongã taoore. Yeelame tɩ parti politique rãmbã kʋʋngã parti politique pʋga yeelame nebã fãood n yitame haya ratame tɩ b yala sɩd-kãnga. Dẽnd yaa Express du Faso wã ne n wamda zugu koes nins sẽn be be la woto rũndã yibeoogã. Rende Le Quotidien la d na n kẽng n tog n lek n ges tɩ rũndã yibeoogã. Le Quotidien talla tõndo lebg n kẽnge a ne Toma Sankara ne poorẽ dãmbã sẽn maan kaalmã buudã yellã pʋgẽ. Zĩ-kãngã d na n mikame t'a na-bõs wẽnde droa sõngdã bote avocat na n wilgame t'a na-bõs wẽnde Ouedraogo wa do panaage sodaas la ninsi sẽn koɛ Toma Sankara ne poorẽ dãmbã ye. Sebrã nengã tãab zĩiga paamda kibɛ kãngã rũndã yibeoogã b sẽn gom ne tõndo a ne ALT wa député rãmbã ra tɩ sẽn na n yãgb transition wã tʋʋmdã ad nin-buiidã tara tagsg nebã. La Le Quotidien yeelame ad yaa Burkin dãmbã sẽn gũudi bũmb ning neb rãmbã la wotone. Sebrã nengã naas zĩigẽ y sã n kẽ paamda kibɛ kãngã. Sebrã neng piiga zĩiga région de l'Est wã la b tall tõnd n kẽnge yaa sodaasã sẽn tʋm ne zabd ne tãnsoben-soodsã tʋʋmdã pʋgẽ la b kẽng ne do tãnsoben-soodse n ta bãmb 63 la b kʋ yãmb. Sã n leb yaa transition politique Burkina Faso kaanẽ wã francophonie wã segla a meng n na n yãage b tʋʋmdã na kẽndre. Sebrã nengã waya zĩigẽ yãmb na n paama kibɛ kãngã. Ad yaa Le Quotidien sẽn gom ne tõnd dũnna yibeoogã la wotone Mermoz Sãafo. Sɩd wa ya sebrã ne n wamda zugu sɩd wa rãmb talla tõnd n kẽng ne lor pini ra boodẽ wã b yeelame tɩ sã ne Yãonde sẽn da yaa yilg n ges yel-soalem zĩigã zĩigã tara sãoongo n dabd wotone n dat manegre. Goma ne tõnd transition wã yell Burkina Faso kaane francophonie wã wa n pẽga tʋʋmdã sẽn yɩ no-sɩɩd tʋʋmde la bãmb teelgo ket n be Burkina Faso rãmba yĩnga. Talla tõnd n kẽng sãd buudbã roogẽ tɩ mine tɩ Yãonde yaa Sofitex tẽn-tʋmda yembr ne Onatel tẽn-tʋmda yembre balgb lame. Yeelame tɩ noorã na n soab la wotone b n kose liberté provisoire na n kõ Ngolo Drissa Watara la pa paam ye. Dẽnda yaa sɩd wa yaa sebrã ne n wamda zugu koes nins sẽn be be rũndã yibeoogã la wotone. Rẽnde Le Quotidien sebrã pʋgẽ la d na n kẽng zĩ-kãngã masã n tog n gese yaa bõe n be yaa Le Pays sebre la sẽn na n kẽng n tog n lek n gesa tɩ Le Pays sebrã rũndã yibeoogã ad b talla tõnd n kẽnge nebã sẽn zoet n basd MPP wã a sẽn kong naamã loogr poorã sokame n na n ges yãmb yeelame tɩ yaa politik yĩnga n kɩt tɩ yaa wã sebrã nengã nu-zĩigẽ y sã n kẽ sebrã pʋgẽ yãmb na n paama kibɛ kãngã b sẽn kõ tõndo. Dẽnd d na n leb n mikame tɩ Le Pays wã b talla tõnd n kẽng sebrã nengã naasã zĩigẽ b wilgame t'a Isaka Sɩd-noomã Kaboore ad yaa bãmb n na n yɩ no-rɛɛsa député rãmbã sullã pʋgẽ sã n tõnd noorã yĩnga kõta tõnd vẽenem zĩ-kãngã y paamdame a ne Tʋma Sãnkar ne poorẽ dãmbã buudã koeesã yãmb na n mikame tɩ sebrã nengã yiibã zĩiga yãmb na n paama kibɛs beene. Maître Mamadou Sãmbie wilgame tɩ bãmb wilgda b sũ-sãanga ne kaset kẽer sẽn kõ tɩ n yaa kaset sẽn pa tũud na wã. B leb n talla tõnd n kẽng sebrã neng 17 zĩiga b gomda ne tõnd mak-kɛgla yelle data yelle ad b gomda ne tõndo a sãn kõt ãdem-biig nafa ninsi la a sẽn le tõe n sãam ãdem-biig to-to b gomdame yaa log toɛɛmã n kõt d vẽenem. Zĩ-kãngã talla tõnd n kẽng sã rɩ-boodbã roogẽ tɩ zĩ-kãngã b yeelame ad nin-kãngã soab kosa a zoa montɛɛre n na n kẽna kẽn la wa la yaa rẽ pʋgẽ la a bẽd n tɩ koosa zoa wã montɛɛre. Sebrã neng 13 zĩiga y paamda kibɛ kãngã. Dẽnd yaa Le Pays wã ne wamda zu-koeesdã wã. Aujourd'hui au Faso yetɩ bõe? Aujourd'hui au Faso sebrã ne wamda zug rũndã yibeoogã b talla tõnd n kẽngã Tʋma Sãnkar buudẽ wã b yeelame t'a Élysée yamba il buud ne Bosobe Traoré sõngdbã bãmba kosame tɩ b yiis bẽn base bãmb raad n sã n base yellã pʋga sebrã nengã yoob zĩigẽ kiba kãngã n be beene. Yeelame tɩ zabr ninga sẽn be Russie ne Ukraine sʋkã wõnda wala tõnd ninsabla zamaanã wã ka arzɛkã na n sirga bilfu. Macky Sall kaasgã yaa sã ne zĩ-peen-daar pʋg la sẽn kaasda bɩ sʋkrã la wotone sebrã nengã nuwã zĩigẽ. Yeelame tɩ news du jour wã b yeelame tɩ ade zab yʋya tãabo wiid naba kɩɩba sẽn deega la wotone a bala Alassane Sakande sɛga MPP ministre kʋdã ne député kʋdã kẽere NTD wã beeneme. Nebã yit n basdame yaa tẽng soolem wã sebrã nengã tãab zĩigẽ. Yeelame tɩ CEDEAO wa boola a Goïta Accra tigsga sokame na n ges n tar n dabda wʋgenda wa sula yiibã n da pa wʋm taaba, b na n wʋma taab bɩ sebrã nengã a naasã zĩig b soka wotone. Reemã zĩige wilgame tɩ yʋʋm 15 la wotone Aïssa Kone sẽn wa Burkina Faso a da le lebg n tĩimsã waood kaane sebrã nengã yiib zĩigẽ kiba kãngã n be beene. Ad yaa Aujourd'hui au Faso ne wamda zu-koees la woto rũndã yibeoogã. L'Observateur paalga ne wamda zu-koeesa rũndã yibeoogã na n tɩ mikame tɩ L'Observateur paalg talla tõndo n kẽnga Thomas Sankara ne poorẽ dãmba kʋʋba bʋʋda pʋgẽ sebrã nengã yiibã zĩiga beelame tɩ masã wã ad yaa neb la ninsi b sẽn lagm n taalgã bãmb sõngdbã n kõt vẽenem la koeesã pʋgẽ yãmb na n paam vẽenem b sẽn gom ne tõndo sã ne avocat rãmba sẽn ta bãmb b nu-koees wotone. B leb n talla tõnd n kẽnge sã n yaa ne député rãmb ninsi n na n yãag b transition wã tʋʋmdã pʋgã. B yeelame tɩ sã n tɩ noorã ad b paama b no-rɛɛsa n na n zĩnd tʋʋmdã pʋgã. Sebrã neng 14 zĩiga yaa wotone la b gomda. D na n yãame tɩ nin-kãngã soab yaa neda sẽn kõt kibɛ yaa seb gũnda a yaa nik-naare gomame n tõe n zabd ne tãnsom sʋʋd sã zabrã wɛɛngẽ b sokame n na n gesa rĩnga d segdame n yõoge kʋdem ministɛɛr bɩ rẽnda yaa nik-naare neda wata yel-kãng zugu n na n gome na yel n tõog n kõ vẽenem zãnga. Sebrã neng piila wa zĩiga b kõta tõnd wotone dẽn sã ne rũndã L'Observateur paalg yɩ koɛɛ-koɛɛ wotone ne kibɛ n taa tãle sã n lagse sebrã wotone na mikame tɩ kibɛ wã yaa wʋsgo n bɩ pʋgẽ wã rũndã wotone. Dẽn m saam-biisi Savane kelgdbã yãmb paals radio wã kelgdbã fãa zãn kɛpɩ yaa sɛba ne wam zut koeese la wotone masã bɩ d kõ ne bũmb-bilfu la tɩ paam yel-bũn ne tagsgo ala Gizida Bubakar Sɩdnaab sẽn kõ tɩ dũnna. Savon Eco yãada tõndo Savon Eco pakda tõndo yaa wotone bee ne noor fãa sõora sõsg raare Alaji Zɩɩda Bubakar Sɩdnaab kõta tõnd tagsgo kõta tõnd yel-bũndi sẽn na yɩ tɩ tõnd bʋgs raarã tõre n sagled menga tũ beene n tõog n paam a yõodo. Dẽn dũnna Alaji Zɩɩda Bubakar Sɩdnaab gomda ne tõnd yel-bũndẽ wã yetẽ tɩ fo sẽn lʋɩ gorgong pʋgẽ n sõo fo sẽn na n lʋɩ nin-wẽeng nugẽ. Gorgongã lebg n paas gomd be n boond tɩ caniveau fo sã n lʋɩ be n sõo ka bʋg yaar koa koomã n tũ caniveau rãmbã b yeelame tɩ fo sã n lʋɩ be fo mim tɩ caniveau pʋgẽ lʋɩɩse a pa naane. Zulmã me. Ka na n pɔglg sɩda. Pʋgendemde. Dẽn Alaji yaool n yeelame fo sẽn lʋɩ be pʋgã n sõo fo sẽn lʋɩ nin-wẽeng nugẽ. Rẽnda tɩ wilgame tɩ nin-wẽengã a yella tʋʋm yɩɩda tõnd sẽn ne to-to wã. Fo sẽn ne caniveau wã nengẽ wã nina meng tõe n lʋɩ be meng tɩ Wẽnd sõng t'a a pɔglga yɩ meedg bala t'a yi f tõe n lʋɩɩme n pɔglgme le paam laafɩ la nin-wẽeng woto wã fo sã n loe nugẽ a sẽn na n tʋm ne fo to-to ninga sã n pa fo wa n zarb n bɩs loogame a pa rat n bas ye a pa bɩ n pa na n wa ne yel ninga neng ning fo yĩngẽ. Dẽn yẽ yella tʋʋm tɩ yɩɩda tõnd sẽn ne a soab zĩig pʋgẽ t'a soabã sã n lʋɩ bala tõe n t'a mikame t'a pɔglame yaa Wẽnd sõngr beebe koa a maan tɩ yõorã pa tũud be yɩ pa loogde. Dẽn Alaji Zɩɩda Bubakar Sɩdnaab gomda ne tõnd bee yetẽ tɩ fo sẽn lʋɩ gorgong pʋgẽ n sõo fo sẽn lʋɩ nin-wẽeng nugẽ yaa yel-bũndẽ wã la wotone. B yaool n kẽnga ne tõnd tagsg wã n tɩ kõ tõnd ne koees beene tɩ tagsgã zĩig b yeelame sebg sã n lu politika kʋka zãngba a yembre pa naagd kʋkã n loe. Sebgo sã n lubi politika kʋka zãngba a yembre pa tũuda n loe. Dẽn Alaji Zɩɩda Bubakar Sɩdnaab wilgame. Zãmsã fãa na n yegame. Fo bãngame. Yaa woto. Fo miime tɩ kʋka zãmsã sã n na n zõd kʋka. Yaa woto. Fo sã n ta fo tẽnsame tɩ yaa kʋka vãad meng la sẽn bisem woto. Yaa woto. Mik yaa zamse Yaa woto. la sẽn pit ne. Yaa woto. Politika kʋka yaa woto. Yaa woto. La sebg kãa wã paam kʋk-kãngã wã sɩka na n tɩ tusa n taas tẽngã. Aye, zãmsã fãa yegda. Bɩ bãng tɩ kʋka tɩ na n tɩ lʋɩ tẽngã. Yaa yentã. Ala. Yembr la luta. Zãng baa zãng baa yɩ yɩ kʋka. Na mikame tɩ b yegame. Sebgã wa tɩ n tar kuk tɩ fãa ra tar fu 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 fu. Ye. Zãmsã sẽn da be beene wã ka kʋka la b ra nonge. Ayo. B ra baooda laafee, b ra baooda b yam leoogo, b ra baooda b b ra noogda b yõore. Baooda põk zĩiga. Yaa woto. Fãa yaa woto. La sebgã sẽn wẽ kuku tɩ b zãmsã wa ges tɩ wã b sẽn tar yagb woto bilbil fãa. Yaa woto. Yaa kʋka to sẽn pa miimd wa kʋk-kãngã wã la b le zoet n babsda. Yaa vẽelga. N na n le tɩ zom bee la b bas n fugda soab kuk-kuk-kuga a sã wa tɩ ta tẽng raare mikdame tɩ zãng baa ye pa le bɩ a pʋgẽ wã. Yaa woto. Pa zaoosg ye. Dẽn Alaji yeelame tɩ sẽn sũud zĩig ninga yaa raabo raab raabo n be be n kɩtɩ tɩ sũud woto wã. Yaa woto. Politika kʋka woto wã sã n wa yɛsẽ yaa tɩ neb kẽer sã n wa za wa yaa rɩɩb la b rata. Vẽelga. Neb kẽer sã n wa za wa yaa maam ne zagla mam sã n tõe bũmb ka le tõe n paamame tɩ b zaobe. Kẽer me sã n wa za wa beene wakat ninga sẽn na n kogl b menga yaa sẽn na n dɩ yaa sẽn na n sõng b menga ned fãa wa ne ned raabo. Fãa wa ne raabo la. N kɩtɩ N za wa bɩ zaalem ka be. taab n zõd beene. N za wa bɩ zaalem ka be. La bũmb sã wa pag kʋka raare mikdame tɩ zama ning fãa sẽn dag n zõd zõda n zõd n zõda bãmb fãa kʋka wa tɩ na n ta tẽngã tɩ b fãa pa le be kʋka zuge. Yaa woto. Kʋka sã n na n lʋɩ yaa Yentã. Kʋka a yembr n lʋɩ tɩ sao dẽnd m saam-biisi tagsgame la woto Alaji Zɩɩda Bubakar Sɩd naaba sẽn kõt tõndo dẽnd tagsga vẽenem la woto rũnnã Savon Eco yãada tõndo. Salmata! Salmata! Tuma. Bas pɛgba la waka. Salmata, am na n bõosa foo ne wẽnde. Wẽnda yembrã. Pĩnã, bɩ fo vẽ fãa kom lig tɩ m da sãn fãnde, kom lig tɩ m da sãn fãnde. Mam gũusame n ges masã. Na ta kiugu. Fo ka gos mam ligdi na n da sãn fãnde. Yaa ẽ kõt fo sãn fãnda ligdi. Zak soab wa ayo ra zab ye nindaar yãmb kõ mam lig tɩ mam da sẽn fãnde maam kɩ raagẽ wã wa mam yã nebã sẽn sũ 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 tɩ yaa eko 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 mam ya wa yaa wãn yaa bʋgẽ wa n kao raagã mam n leke sẽn fãn paale. Sãn fãn paale. Tɩ b boond tɩ eko. Eko. Tɩ mam ya tɩ mam me na n saka ye tɩ mak n ges wa ne wẽnde mam tar pɛgb n tar pɛgba sẽn fãn zags t'a kõ sa ye. Salmata, sãn fãn na n yɩ wẽne yeta kõ sa. Eko pɛgdame tɩ ka sa tɩ ye t'a yũ noogã ka. Kom be buum. Fo sã n pet fuura maatame dɩka n yelg mam datame n yi. N kẽng ye. Aye, Salmata, la zab pʋg taare na n yɩ ne foo. Eko yaa safan paal sẽn tar baraka yãmb tõe n paama la butik rãmbã fãa pʋsẽ raasẽ wã la tabli rãmbã nengẽ y sã n dat vẽenem bɩ y wẽ bãnga 25 40 18 36. Nde Savon Eco wã n sõngame Savon Eco manegame sãn-bi sɩd na n pa kad sõsgã zĩ-kãngã ye. Na n tũ taab n kẽng ne taab aujourd'hui au faso sebrã ninga tãabã zĩigẽ tɩ beene ninsd du jour bee beene tɩ na n dɩk kiba koeese sẽn be been taasã beene wilga tõnd tɩ wɩɩd naba kiiba leda wɩɩd naba karf zĩigẽ la ade zab yʋya tãabã b sẽn deega la wotone b yeelame tɩ wɩɩd naba karfo sẽn leb m yaab rãmb nengẽ janvier wã kiuurã sẽn pisi la yopoe a sẽn loogã yeelame tɩ moosã na-kãsengã yaa moos zug-soabã bãoogã b na n lebg n zĩnga sẽn ne minsr paalg b zĩigẽ wã yɩ wotone tɩ b na n wa tɩ yãka n yãmb tãn-bãngre Clément Évariste rõamba tɩ bãmb na n lede naam ning sẽn maana kaalmã. Dẽn wɩɩdnã paalg ninga wã bãng n sɛ tɩ pa nabi kẽeng ra tɩ yeelame tɩ pa pipi biiga wɩɩdnã b karf sẽn maan kaalmã pipi bii ye ayo a yã tãn-bãgre Clément Évariste rõamba yaa boto la b yʋʋre b yaa kiida Augustin Tɩɩbo biiga yẽ soaba me yaa wɩɩdnã ba karfo me kẽ n bɩ a yao la yẽ soabã ra tɩ yeelame tɩ yaa bãmb n na n zã wɩɩdẽ masã tɩ b rog n mika b naamã yʋʋr yaa naamã kɩɩba sã n neb tʋʋmda b yaa technicien supérieur hydraulique b roga 1965 yʋʋmdã b ra yaa karen-saamba mathématique ne physique la ade b zab yʋya tãabã b sẽn yãk la wotone so-bars lagem koabga kõn menes tẽng n bii ye n leb n paase kãgr yãmb koelga tɩ zĩmbi reemd yaare tãab n soabã kɩɩb rɩt medga tɩ wẽnd put bɩɩm dẽn yaa zab yʋya tãabã wɩɩdnã paalgã wɩɩdnã ba kɩɩba sẽn deega la wotone politika zĩigẽ b talla tõnd ne tɩ wilg t'a Bala Alassane Sakandé sega MPP ministre kʋda ne député rãmb kẽere yeelame tɩ sɛkã a yɩ sɛk sẽn pa maneg n yɩ nebã fãa gill t'a pɩ sɛk ye la yɩ taoor dãmbã naam ninga sẽn lʋɩbã taoor dãmbã sã n ne kiba yaa tõnd sẽn wʋmã yeelame tɩ talata daar zaabre marsã kiuurã sẽn pisi la yiib 2022 wã MPP taoor soaba Alassane Bala Sakandé yaa bãmb ne Clément Pẽgr Wẽnde Sawadogo la Stanislas Waro b na n talla sõsga a ne parti wã neb kẽere taoor dãmb kẽere yeelame tɩ kibara kẽngame n tɩg n wilge tɩ yaa ministre kʋda sẽn da be gouvernement ninga sẽn lʋɩa wã ne député kʋda yaa wala tɩ sẽn tõe n tags to-to wã tigs kãngã gomda zurao yaa parti wã menga sẽn tar zu-loees rũndã wã parti wã naabã sẽn nan be sã n ne wala gãdb pʋgẽ wotone wã n leb n paase neb ka tɛka sẽn yi n bas parti wã tɩ b sõora rat n ta bãmb 49 wotone n be bureau politique national wã n wẽ n yi n bas parti wã la sã n ne kiba yaa sẽn wʋme b yeelame tɩ parti wã taoor soab yẽ koeesã yaa tɩ na keooge parti wã taoor dãmba tɩ b tʋme tɩ d kell n gãd parti wã wotone tɩ wĩntoogã n pukd parti wã la d yɩ pʋ-peend dãmba n tõog n gãd taaba tʋʋga wakato ne niuungã wakato tɩ yaa yẽ n na n yɩ neemã n yɩɩda la b yeelame tɩ d na n bãnga yellã fãa gill t'a pɩ bõe yĩnga Bala Alassane Sakandé na n sega kiba kɩtbã rũndã yibeoogã wakata wɛɛsa sa MPP zakẽ wã wakat kãngã d na paam vẽenem yella zugu NTD me neb n yit beene la yaa yaa tẽng soolmẽ wã NTD wã zakẽ wã b yeelame tɩ politika Burkina Faso kaan wã sɩ-tʋlg n yik n kaɩda wotone sẽn sɩng ne naam wẽn dɩk ninga sẽn maana janvier kiuurã sẽn 14 2022 wã n luba Roch Marc Christian Kabora nebã fãa ra vɩlemda b nens n teese sã n ne MPP tɩ yaa MPP nebã n sɩng zoe n yi rasmã yopoe ning sẽn n loaga woto n bɩ a wotone wã aya yel-kãngã me nebã ra sãmame tɩ na n paas wotone mik zĩisã taab me na n yɩ wotone tɩ Nouveau Temps pour la démocratie me sɩnga wesgr wotone yaa tẽng soolmẽ b yeelame tɩ parti kãngã ra pẽ naama la b yeelame tɩ pa wʋm taaba bɩ yaa niuungẽ neeme sã n ne yaa tẽng soolmẽ wã n kɩt tɩ neb kẽer yii la b na n bas parti wã la yaa sẽn tũ ne sebr b sẽn gʋls n kõ NTD taoor soaba Vincent Dabilgou la b taoor dãmb wʋsgo sẽn be province pʋg beene n wilg yã tɩ bãmb yã yiime la b bas parti wã la b sebrame b gʋlsa la marsã kiuurã sẽm a naase 2022 yʋʋmdã dẽn tõnd paama sebrame boaka tɩ yaa Rasmane Ouédraogo sẽn yaa secrétaire général provincial yaa tẽngã a Eli Koalga a Salif Belem a Saidi Tao a Issa Ouédraogo ne Burɛma Sawadogo b sebra pʋga yitbã zẽka koees n wilge tɩ yaa pʋ-yagb buud toor-toor la b maan yã parti wã yĩngr yĩngrã n tall lagm n tar ne wẽnem buud toor-toorẽ wã tɩg n tãasã ne wala bãmb me soolmẽ wã. Bãmb zugu wẽnebã wa tɩg n loe bãmb zugu la yaa bũmbu sẽn pa ta bãmb me raabe la b sã n yaa ne kibɛɛs sẽn paama b yeelame tɩ tao dãmb kẽer menga ne parti wã tabiis kẽere me sogl n saame n na n kell n tʋm tʋʋm yɛngã bala n lagem b poorẽ tao dãmbã n yi la b bas parti dẽnd yaa aujourd'hui faso sebr ninga tãabã zĩigẽ kibɛɛ nins sẽn be News du Jour wã la wotone. Rẽnde News du Jour koeesa loogr poore d na n wẽnemda masã n kẽnge sã n yaa ne sebr ning b sẽn boond tɩ L'Observateur paalgẽ wã tɩ beene wã d na n tɩ paama Alphonse Ouedraogo tɩ b tall tõnd n kẽnge tɩ masã n ka ne poorẽ dãmbã buudã pʋgẽ. Barka d pʋʋsa yãmba Salamata tab soaba y sẽn da reng taoorã n demsd la y zãad yãrgo wotone bala bari sãn ka yam woto rẽnda yãmb tʋme tʋʋmde, rẽnda yãmb tʋme tʋʋmde. Fo yeta Salama tab soab tõe n zãama. Rẽnda yãmb tʋme tʋʋmde yel ka be. Dẽnd yaa wotone L'Observateur paalg sebrã pʋgẽ la na n tũ taab n kẽng tɩ yaa bood ninga sẽn maan salle de banque waga 2000 la b yeelame tɩ zaamẽ daarã arba marsã kiuurã n 13 2022 wã yɩɩra ara yiib n soaba b sẽn yãk n kõ avocat rãmb ninsi sẽn sõngde neb nins b sẽn ning taale maa ne président Tʋma Sankara ne poorẽ dãmba bãmb piila yiibã kʋʋba yella wɛɛngẽ tɩ sɩda bood kãngã pʋgẽ b yãka rara woto n kõba tɩ b na n tõoge n goma fãagb raadensã rẽnda rasmã yiib n daara d yãame tɩ avocat rãmbã na n sɩd zẽgsa koeese n na n tõog n sɩd wilgi bãmb raadensã nus n pa be yel-kãngã pʋgẽ neb nins b sẽn ning taala yaa neb a nu la sẽn tõog tɩ b avocat rãmba na n dee micro wã n tõog n gom n na n sɩd wilgi tɩ sɩda bũmb ning b sẽn tiki n dat n dogl bãmb raadengã bãmb raadensã yaa bũmbu kasɛt sẽn ka be yaa avocat bʋse la sẽn goma yaa maître Eliana Marie Natacha Kabore, maître Mamadou Somye, maître Maria Kanyili neba a tãabã wotone fo me sẽn sõngde ade maître Eliane Marie Natacha Kabore bãmb sõngdame sã ne yama Élise Ilbodo la maître Mamadou Somye bãmb sẽn sõngdã yaa na Bõsone Ouedraogo la maître Maria Kanyili bãmb sõngdame a Bosobe Traoré rẽnda ne loogr poore b sẽn wa n vʋʋs n yik mid wã loogr poore avocat rãmbã taab me na n leb n paama sor zɛgs koeese n na n sõnge neb me b sẽn ning taal yel-kãngã pʋgẽ wala Idrissa Sawadogo a tõnd ninda Pascal tɩ boond t'a maang naaba rẽnd bãmb avocat rãmba me la wotone Idrissa Sawadogo bãmb avocat wã maître Zaliatou Aouba la n le paasa tõnd ninda dɩ Pascal tɩ boond t'a maang naaba bãmb avocat wã maître Olo Larousse yẽ bãmb me zẽgsa koeese n na n wilg b raadensã sẽn pa mi yɛ nins b sẽn dɩk n dogendba bɩ d kẽ tɩ yaa Sã Évariste Baro Aboubacar Derme n le n paasa Abdou Karim Sawadogo n maan kaseto L'Observateur paalga b yeelame yaa sɩda ne ning b sẽn ning taal woto yamba Élise Ilbodo yaa ne ninga b sẽn wilgi tɩ yaa bãmb n wẽne sã ne a Yasɛn Kafando tɩ b na n kẽng zĩig ninga nin-kʋʋrã sãn sɩd tɩ maana rẽnd b yaa ned ninga b sẽn wilg tɩ commando ning sẽn kẽng n na n tɩ kʋ président Thomas Sankara ne bãmb piila a yiibã poorẽ na bãmb piila a yiibã ne ning sẽn loe taoorã n yaa Yasɛn Kafandã ade yaa bãmb sofɛɛrã yella sẽn gomda a yama Élise Ilbodo la yaa rẽ n kɩt yaa tɩ b ningd b taale tɩ b yɩ sõng wẽng n kɩt nin-kʋʋr yɛla n na n maane b lem yɩ sõng wẽng n kɩt tɩ naam na n loe sã n na n ges zĩ-kãngã neda sõngda maître Eliane Natacha Kabore b na n deng n yãnesame n na n talli tẽegre la yĩn-kiiri sã ne président Thomas Sankara ne poorẽ na bãmb piila a yiibã sẽn maan kaalmã zugu b yãnesame n tẽeg b yelle n na n sɩd wilgi tɩ bʋʋd kãngã a yaa bũmb sẽn sɩd yɩ wotone la yella sẽn maan yɩ nin-kʋʋr yelle la segdame tɩ b tẽeg reng taoor dãmbã yelle yaa rẽ n so mosã t'a na n wilgi monsieur le président mam kõos tɩ yãmb tar bãng minim ninga la yãmb sẽn gad bʋʋd kãngã wotone ne n sɩda n sɩd pʋgd n yõg ne meng sõm n get wã tɩ wakat ninga y mi n gom tɩ yaa wa laado mam kõos tɩ yãmb na n togsa sɩda tɩ ne muida tõog n mang ye bʋʋdã sẽn na n gãneg neng ninga. Reb sẽn gom ne a saab na n kẽngã mosã n tʋ kẽer na n wa ne kaset n na n wilgi bãmb raadengã nug sẽn pa be yel-kãngã pʋgẽ. B na n wilgame, d sãn na n ges, tõnd tõe n wilgame tɩ sɩda bũmb ning sẽn maan octobre kiuudã 15 1987 yʋʋmdã, a yaa bũmbu tɩ sɩd yɩ nin-koore la m datame tɩ y bãnge mama sõngd ned ninga ra yaa sofɛɛre. Rẽnd wa fo sã n yaa sofɛɛr yaa n wẽnd mobila tɩ fo patron yeel fo yik n kẽ mobila n wẽ ne n kẽng zĩiga ninga fo tõyame fo sẽn yaa sofɛɛrã n wẽneg n na n sok yaa patron yaa yɛla dat n kẽnge la yaa bõe n kɩte tɩ dabd beene, fo tara sore n tõe n sok taoor soaba yã wã sɩda b na n kẽnga taoor n wilgi. Fo sã n wa yaa sofɛɛr n tõe n sok fo patron woto yɛla yiibu n pʋgda maa tɩ fo tʋʋmã sãame walma sã n le mik tɩ yaa ned wa yaa sẽn ka fã nebã fãa sẽn da zoeta la fo wẽnna la fo na n pa zoet nif n na n sok yã wã pa gũ fo na n log alkiyɔɔma. Rẽnd m datame tɩ f bãnge tɩ d bãng tɩ yel ning mam sofɛɛrã sẽn maana yaa fo sẽn na n tõog tɩ fo tʋm ne neda tɩ a yaa fo taoor soaba t'a sẽn kõ fo noorã bala fo yaa pidsgu pa yãnd sẽn na n yet tɩ kẽe ka yika ye yaa tʋʋm-kãngã la a sẽn tʋma wotone wã. Neda a sẽn lem yaa soda n yĩng kɩtame tɩ sã n na n ges ne rẽ fãa gill kɛpɩ a yaa sẽn ka fãa ne yɛta yik n kẽ n dɩk mobila tɩ b loogã neda ra zĩime la a ra pa ningi soda a fũute kell yik ne tɩ sota bala n na n kẽ mobila tɩ b kell n tar loore. B sɩd kẽngame yaa n na n wẽne b sẽn yet tɩ b wẽna n kẽng zĩig ninga. Rẽnd wilgdame bũmb ning fãa sẽn wa n teg n maan beene pa tũ ne yẽmda meng raabo a sã n wa teg n wẽna ned n kẽng Conseil de l'Entente yaa taoor soabã n yɛta kẽng beene. Rẽnd yã wã yãmb pa tar yãmb tõe n tik n wilgi t'a tar la a sẽn sõnge tɩ nin-kʋʋd yelle n na n maande. Yiib soaba avocat wã kẽngame n na n wilgi mam sẽn sõng ne ning sẽn yaa sofɛɛr wotone wã d tõe n wilgame tɩ yɛl niime sẽn maana pʋgẽ d yã sẽn tõog n kõ vẽenem ning yẽ sẽn yã wã. A tõogame n na n wilgi président Thomas Sankara tɩ yɛrde wã n nan tɩ bugraada menga woto sɩ wẽebo a togsa rẽndã fãa gill kɛpɩ la a na n sɩd wilgi neda b sẽn wa n teg n ta woto n na n sɩng wẽebã président Thomas Sankara yiime wakat kãng la mam daarengã na n wʋme a sẽn wẽ sokde tɩ yaa bõe n maane tɩ yaa bõe dẽnd wakat kãngã bugraada sɩnga wẽebo. Avocat na n wilgame tɩ sɩda d sã n na n tik nendẽ d tõe n yeelame tɩ avocat wã tɩ mam sẽn sõng ned ninga sɩda d pa ne tõnd sẽn tõe n tik zĩig baa ye n na n yeele tɩ tõnd sakdame wala nin-buidã noorɛ sẽn tol n tall saagd ninga yʋʋm 11 bãe sẽn dat n dɩk n taase mam raadengã a yaa bũmbu sẽn pa ta zĩ-kãngã. Mam datame n wilgi yãmb sã n kelg bʋʋdã pʋka park yo pa tõog n na n wa ne kaseto n wilg tɩ mam raadengã naagame tɩ yaa vẽenega nin-kʋʋd yel-wɛɛngẽ rẽnd ne yaa bũmbu tõnd sẽn pa tõe n sake. B na n kell n kẽngã taoor n na n wilgi n na n baas n kẽ ne raadengã zugu n yeele monsieur le président mam sẽn kot yãmb sariwa roogo yaa tɩ bãnge tɩ mam sẽn sõng ned ninga a pa naag yell baa yembr pʋgẽ ye la m datame tɩ yãmb le n mangme tõnd sẽn be bʋʋd ning pʋgẽ wã pa avocat rãmb sẽn wa n na n tak taaba n vu taab n gõdme pa wotone. Tõnd pa wakame n na n wilgi tõnd pa sake ne wotone tõnd lem pa neb nins sẽn wa n na n saba kiidbã zags rãmb neba tõnd pa wa tʋʋm kãng yĩng la tõnd waame n na n wilgi tɩ da rɩk sãmb sẽn maan tɩ lebg bãngre n tik yẽ n kao bʋʋda ye sã n yɩ woto a pa zemse yaa rẽ so tɩ tõnd dat yãmb mange sãmbã sẽn be ne kẽesem toogo yɛl kẽer pʋgẽ wã segd lame tɩ nin-buidã no-rɛɛs tõog n mange tɩ mam sẽn tall saagd ninga mam raadengã zugã b saagame tɩ zooge b yõsgame bale tuudg n be tʋʋmdã pʋgẽ. Rẽnd zĩ-kãngã mam kotame tɩ yãmb bãng n sa mam sẽn sõng ned ning sẽn yaa yamba Elize il bʋʋdã neda ne yɛla sẽn maana tɩ pa tol n yaa sẽn zãade sã n ne bug-raoogo kaset meng pa tol n tõog n paam n kõ n na n tara zãada woto n seka na maan wẽnge mam n kot yãmba yaa y pelg nedã t'a pa naag ye. Bãmb loogr poore avocat sẽn tood na n dɩk koɛɛga maître Mamadou Sombie n na n tõog n gom n sõnge a na bõs wẽnde Ouedraogo. Rẽnd avocat wã n na n deng n yãnesame n na n wilgi sɩda monsieur le président d yãame tɩ zĩ-kãngã m na n deng n kose lame tɩ neda na n kosame tɩ yẽ raadengã a yik n kẽng tɩ yãna sari bʋʋdbã taoore n getba la a yaa wala n lebg mosã n tɩ b zĩiga n na n zĩndi n na n pa beene n gom n sõng raadengã. Zĩig ning me sẽn kẽngã yaa zĩigã sẽn da zoe n zĩndi n gom n sõng nebã sẽn ning taale na n moẽn dɩk ning sẽn maana 2015 yʋʋmdã tɩ a sẽn sõng ne nimsã fãa sɩd paama sɩbgre la neda kell n le na n paas zĩ-kãngã n na n gom n sõnge a raadengã sẽn dat n wilgi tɩ bãmb tara tẽebo tɩ so-kãngã bãmb sẽn sõng ned ninga a na n paama yɩlgre, a na n paama pekre. Yaa woto la a na n togs la a wilg yaa ned ning sẽn bɩ a bʋʋda zĩigẽ tɩ b zãad micro la b kõt koeesã rẽnd b moon appariteur a boola yẽnda tɩ yẽna yik n kolge n yeel t'a sogla meng sõma tɩ fo na n talla tʋʋma yaa kaset but to-to la m na n kõtẽ tɩ fo reed n degẽ la f gãtẽ n wa sõng sari-bʋʋdbã tɩ b tik yẽ n tõog n togs sɩdã a na n togsame neda wotone la na n ta tõog n kẽng n zẽk koeesã avocat wã maître Mamadou Sombie na n deng n yãnesame n yeele monsieur le président m na n talla wao la tẽegre neb nins sẽn maan kaalem 2014 ne muida sũ puurã yĩnga bale yaa bãmb zɩɩmã n daage yaa bãmb n koos b yõe n na n kɩt tɩ tõnd sẽn be dossier ning pʋg rũndã rũndã wã na n tõog n paam lakre tɩ bʋʋdo na n tõog n tɩʋse bɩ d bãng n sa tɩ sã n yaool n na n ges bãmb sã n sɩda pa sak n na n koos b yõe yãmb na mik tɩ bʋʋd kãngã tõe t'a pa zĩnd la tõnd yaame tɩ neb nins sẽn sõng neb nins neb sẽn maan kaalmã partie civile avocat rãmb sẽn wa n taka wã b pʋd n yĩma sẽn kib 2014 yelle tɩ yaa wala bãmba b pa sɩd n namse n koos b yẽnda yel kɩ tɩ d bãmba tõog n maane la sɩda tõnd na n tẽega b yelle tɩ bale d yãame tɩ yaa bãmb sababu la bʋʋda sẽn pak woto b na n kẽnga taoor mosã n wilg yaa sã ne maam président Thomas Sankara yaa ned nebã sẽn sɩda kelgd sõma yaa ned sẽn sɩd data piuugu yaa neda tɩ b goamã me ning yĩng kɩtame tɩ a bɛɛbã wʋsgo ra getẽ tɩ sɩda sũ-kiirã bee nebã tɩ b pa nong neda ye la y sã n na n leb n ges président Thomas Sankara goamã me pʋgẽ me d mikdame tɩ tõnd sã n na n mama neda a sã n pa malɛka y tõe n yeelame tɩ yaa ned ninga t'a tara manesem sẽn wẽnd fãagd manesem tɩ bale a sã n yetã na n tʋma tʋʋm ninga a sɩd tʋʋmdã yẽ baa yõorã na n tũume rẽnd ne baa bugsg buud to-to sẽn da be nebã yaa t'a gũus tɩ b tõe n wa koɛɛlem wã président Thomas Sankara pa tol n na n teem na kẽnere a kell yãsã na kẽner zugu dẽn avocat na n goma woto n wilg neda yãs sẽn ta to-to la a na n kẽng taoor mosã maître Mamadou Sombie na n wilgame monsieur le président bʋʋd kãngã b yõgna la yooko a pa tũ ye m gomd toone wã yaa tɩ yãmb bãnge tɩ bʋʋdã b kẽngame n na n tɩ wilgi tɩ président Thomas Sankara ne a poorẽ n na n bʋʋdo yã wa reng yaa bũmb tɩ gomdã yikr pa zemse bale b ra segdame n yeel yaa t'a bɩ kõm-paoore ne a poorẽ namba bʋʋdo tɩ tõogã yaool n lik pʋgẽ mosã n gã tɩ sakr pʋgẽ tɩg n ges la yãmb sã n yeta président Thomas Sankara ne a poorẽ n bʋʋdo yaa wala président Thomas Sankara ne a poorẽ nambã la bʋʋda yel-kãngã pʋgẽ yẽ reng yaa bũmb sẽn yaa yõsgre la mam gũusame n gese tɩ yaa wala b zoeta bɩ kõm-paoore n bas yẽ soaba mosã n na n yeta président Thomas Sankara ne a poorẽ n bʋʋdo yã wã yaa bũmbu gomdã yikr sẽn deng n pa zemse rẽnd neda sẽn gomd to na n kell n kẽngã taoore n na n wilgi sɩda y da segdame tɩ sã n tik mam sẽn togsã lebga neb ninsi nin-koosbã sẽn yik n tɩ tʋm tʋʋmdã bãmb la segd n gẽese la tõnd sã n ges rʋʋgã pʋka yaa yʋ yaa sẽn wat n yɩlemd n yɩɩda fãa d pa ne neda wala yaa sẽn ka fãndo bãmb la sẽn zoe tɩ tõnd yaool n miin tɩ sẽn yɩta tõog n zoe wã gũus meng n pa tõog n zĩndi na kẽndr n pa rɩke d lem yãame t'a b lɛɛ kõm-paoor me b pa tõog n dɩk na kẽndre n na yɩl n tõog n paa nedã koees n dɩke tɩ bʋʋdã zĩg n bɩ tikrẽ n bãnge tõnd sariyaoolda tõyame n kɩt n tũu ne Côte-d'Ivoire sẽn bʋʋda bɩ b tall bãmb sẽn na n maan wa kɛsõ rãmba n dɩk n taa tɩ b lagm n soke a b lɛɛ kõm-paoore tɩ yẽ rɩk n naag dossier wã pʋgẽ yẽ fãa yaa yɛl sẽn da tõe n maane la b sĩndame n get n bala n kell n bas wa tɩg n tãag bʋʋda zĩigẽ maître Mamadou Sombie na n maana sik zĩ-kãngã la a na n wilgi sã ne mam raadengã yaa a kẽes n toogo ne yella wɛɛngẽ mam yãame tɩ kaset pa tõog n na n kõ sẽn yaa vẽenega n wilg t'a na bõn ne Ouedraogo soldat de deuxième classe a naaga yella pʋgẽ ye neda b wilgdame t'a zĩnda conseil de l'entente wakat ning wẽebã sẽn wa n wẽedẽ wã la neda yaa sodaaga dẽnda sẽn wa n be beene tɩ wẽebã wa wẽedẽ wã yeelame tɩ wakat kãnga a ra pa bɩ conseil de l'entente la m datame tɩ bãng tɩ sẽn wa n wẽedẽ wã zĩig ninga sẽn da be wã a na n kell n solgame sã ne pisind tẽngre sẽn ta maître a wa woto. Zĩ-kãng la na n kell n paas solg tɩ bale a yaa so-daaga pa tõe n wʋmd wẽem sẽn wẽede n pa rɩk yõ-koglgo n na kẽnere mam raadengã tʋmame yẽ soaba la bɩ bãng n sã yaa a ra bee zĩig ninga n na yɩl n tõog n kogla menga tɩ wẽebã ra paama ye. Kẽer goamame n wilg tɩ mam raadengã ra bee Peugeot 504 pʋgẽ mam yãalame t'a wa Conseil de l'Entente la mam gikame n na n maan voɛɛsgo n wa tɩg n na n bãnge tɩ Peugeot 504 pa tõe n dɩk neb sẽn taa nu la a leb n dɩk zab teedo n tõog n kẽnde. Mam sokame sodaa kẽere na yɩl n tõog n mange la b yeelame tɩ pa tõe ye. Rẽnd yã wã yaa bũmbo mam sẽn wat ne kaset la m wat ne foto rãmba n na n dɩk n taas yãmba sariya roog rãmba tɩ y bãng tɩ goam n gom ka la a pa tik sɩd ye. Avocat ra n kẽnga taoor n na n wilgi d yãame tɩ wala a Soso Dimanche la Aluna Traoré bãmba fãa yaa neb sẽn wilgi tɩ bãmb pa yãanda bõos wẽnde draoogo Conseil de l'Entente la maanda wãna tɩ neb tõe n wa ta ka n na n wilgi tɩ bãmb yãalame. Tõnd yaool n miime tɩ yʋyã wẽnda taaba tɩ bale ned a yenda yaa Blaise Compaoré n yõ gũudã yẽme yʋʋda yaa wotone. Rẽnd mosã sã n lebg neb a yiib tɩ yaa sãma wotone yaa tõnd dat n wilgame wa sari wã na kẽndr wɛɛngẽ sãmsã sã wa be be b kelldame n yɩlge ne ning b sẽn ning taa tɩ bale tikr ka b yelẽ. Rẽnd, monsieur le président, m datame tɩ y bãng zĩ-kãngã tẽegdã sẽn tẽegda yaa tɩ tõnd bãnge tɩ sari wã tarame a na kẽnere. Dẽn mam pa rat la tõnd pa rat tɩ yãmb wa tɩg n tik kaset yã kaset faase n na n yeele tɩ bala yaa zagl wa n togs tɩ woto tɩ dɩk yẽ maane sɩda ye tɩ sãmse pa tõe n dɩk n maan bãngre a na n wa yɩ sabab tɩ yãmb bʋ-bʋʋdã n maan tudgri la yaa bũmbo sẽn pa zemse. Rẽnd tõnd datame n leb n wilgi tɩ bãnge tɩ sã n ges yaa b ningda mam raadengã taale t'a kẽesa a toogo n na n yɩl n kɩt tɩ tẽng naam n na n bidgi la tõnd yãam tɩ yel-kãngã b wa n na n nɛka wã rẽta a wakata loogame yella kiime wakat b na n lebg mosã n nek yella sẽn leb n tɩ yɩɩdme n wilg tɩ mam raadengã ra pa segd me bʋʋd kãngã zĩigẽ yaa tɩ président Thomas Sankara zaka rãmb sẽn degl beegr sebra b pa yeele tɩ yaa naam sẽn loe goame b gomame bãmb ned la b kʋyã. Rẽnd sã wakat kãnga mam n sõng ned ninga belmã ka yãmb taoorã a pa tar yõode tɩ bale b n ningd yẽ taal yel ning zugã a pa naag sã ne plainte pʋgẽ bãmb goma woto n sa la b na n dɩk koɛɛgã n kõ maître Maria Kanyili bãmb me na n wilgame sɩda bãmb na n wa ne kaseto n na yɩl n tõog tɩ b bãnge mam sẽn sõng ned ning sẽn yaa Bosebe Traoré wã neda ra yaa président Thomas Sankara yõ gũudbã sʋka neda yembre neda tʋʋmna a sẽn gãd sõmbo tɩ président Thomas Sankara pẽgda kaset beeme n kõtẽ sɩd yaa tʋʋm kãnga la a tʋʋmna kaset ninga président Thomas Sankara wa maana so-toak n kẽng Niger soolmẽ wã n lebg n na n wa tõog n tall sã ne kũnus mon tɩ kado n taa n kõ Bosebe Traoré tɩ bale a tolg n sɩdgda tʋʋmna sõmbo a Sankara meng ra nonga lame n da boonda t'a noaro ned sẽn tolg yaa sablg lima. Rẽnd zĩ-kãnga yaa sẽn wilg tɩ neda sɩd dagda tʋʋmna n tʋmda sẽn segde la yell sã n wa kẽ mosã tɩ tõnd kella ka tɩ nem-buidã no-rɛɛs na n wilg t'a yɩ sõng wẽnga n zãmbe n kɩt yella na n maan woto n tol n tall saagr sẽn yaa yʋʋm pisi bãnse n yet b rɩk n taasba tõnd getame tɩ yã wã yaa bũmbu sẽn pa zemse. Wẽebã daar yaa neda ra pa tõe n yel tiiri la a na n yik n kẽng Conseil de l'Entente hal y na n tɩg n dee vẽen menga a bõk wã ye. Rẽnd yã wã fãa kõta kaseto t'a sɩda pa mi yel baa ye tiire. Rẽnd avocat na n wilgame maître Maria Kanyili na n wilgame sɩda mam raadengã sã n tall manesem ninga wilgdame tɩ kaset pa be t'a naagame n na yel n kɩt nin-kʋʋd tʋʋmde tõog n maan ye. Yaa rẽ n so tɩ mam dat n tall sokre n sok neb nins sẽn tar b sãmse mam raadengã zugã n ningd b taala yaa daar n bʋg yaa la tigsg maanre tɩ mam raadengã Bosebe Traoré zĩnd tigsgã pʋgẽ tɩ bãmb tar kaset n tõe n kõ leme yaa tigsg bʋg pʋgẽ la a zĩnre tɩ b tõog t'a a rɩk koɛɛga n yeel tɩ wotone la tigsgã me sã n lem n maaname yaa bõe tʋʋm la b rɩk n kõ a Bosebe Traoré. Mam datame tɩ leoka tõog n paame sog bãmba fãa gill kɛpɩ t'a na n vẽnegame yãmb sari wã roog rãmbã sã ne bãmba d yãam tɩ bʋʋda zĩng ka neb n yeele t'a Bosebe Traoré t'a Wẽnnaam n yɩla tɩ bale a gomd n tuutame a bʋʋtame la mam datame tɩ bãmb nambã bãngẽ tɩ yã wã yaa kaseto neda pa mi yella tiiri la a sẽn gomd woto n tʋʋtẽ wã bale noor wʋsg yaa nina sẽn pa mi yella tɩɩra sãn ta tɩ rabeemã yõka bʋʋda zĩigẽ a gomd n yõsdame n wilgdi a sẽn yɛɛsdame n tõe n wa sɩbg yẽ wã. La yãmb na n gũusame n ges tɩ ned ning sẽn yaa beegdã yẽ maada a meng n deng n yõgd goamã sõma zɩ-lembeed goamã t'a sã n ta woto yãmb pa tõe n gome n yõk ye wilgdame t'a soglame n na n wa lut sɩda rẽnd yãmb sã n yaa ned me sẽn gomdẽ t'a gomd n yõsd woto yaa soabã pa mi yella tiiri la sẽn yaa boto wã rẽ n so tɩ maama avocat wã mam kotẽ tɩ d bãng n sa tõnd pa tõe tɩ bʋʋd kãngã zĩigẽ tõnd wa teg n tik neb sẽn na wa taa n yãs n gomda n yaa mam tagsdame mam tẽedame mam datame bʋʋdã a tara a goamã sẽn yaa vẽenega mam tagsdame mam tẽedame wã yãmb pa tõe n tik yã wã zugu yaa faren-bɛd wotone n na n dɩk sɩbgr n taase neba n tik yẽ n maan sɩda n wa sɩbg neb ye mam datame tɩ yãmb tiki sɩdã n kao bʋʋda avocat goma woto tɩ b na n vʋʋs mosã n yik midi wã logr poore n lebg n le rɩkẽ wakat kãng la maître Zaliatou Aouba bãmb sã n sõngde sã na Idrissa Sawadgo bãmb na n dɩke koɛɛgã bãmb raad-n-gã b wilgame tɩ b yɩ sõng wẽng n na n kɩt tɩ naam na n bidgi b leb n kẽesa b toomẽ nin-kʋʋr yell wɛɛngẽ rẽnd sã n na n ges yaa avocat na n wilgame sɩda mam raad-n-gã d yãame tɩ koees buud toor-toore tõog n zẽka kaane n yaa neb b sẽn n ning taalmẽ yel-kãngã pʋgẽ la kaset rãmb tõog n zẽka kaane n na n sɩd wilgi wakat kẽere tɩ mam yaa Idrissa Sawadgo t'a zĩnd Conseil de l'Entente pɩdg me wilgame t'a pa zĩnd beene tɩ yaa yel ninga sẽn maane tɩ tõog n tũ ne preda tʋma sãnga ne poorẽ na mam piila yiibã yõore rẽnd mam sã n zĩ n getẽ mam datame tɩ bãnge tɩ sɩda mam raadengã ra tara taoor soaba n yaa adjudant chef Yacine Kafando yaa yẽ n wilgi t'a ratame t'a kẽng n tɛg n nek sã n ne yõ-kogl tʋʋmde n kẽng poste ninga sẽn yaa Blaise Compaoré zakẽ wã poste Delta la a sẽn yetã kẽnge n tʋg n gara yaa Delta noore rẽnd wakat kãngẽ neda sɩd na n sɩd da bee beene n wa wʋmd mosã buudraadã rãamde la a na n leb n wʋmdẽ n na n leb n yã neba sẽn da zoet n gilem noto tɩ pa wala raas n kama n wilg tɩ tẽngã zũndgame yaa sẽn da be zĩig ninga n de gagda la a na n ne yel-bãmba fãa gill kɛpɩ yaa n wa a zems zabr wakata a yopoe wakata nu n lomd pis-tãabo la mam raadengã na n yi mosã n kẽng tãngẽ n na n tʋg n kaaga ma wã la a na n lebg n wa tʋʋmdã zĩig yɛsa n wa a zems yʋng wakata zabr wakata yob lomd pis-tãabo n wa tɩ yʋng wakata a yopoe yaa wakat kãnga la a lebg n wa la a na n tɩ wilga menga a taoor dãmbã tɩ yẽda kãng me na n tɩ gesa ma wã na yɩta yam gãande la a lebg n wa ad yaa wotone yaa la yɛla sẽn maane la lem yaa yel-bãmb b pʋgmẽ la b na n tall b na n maanega n tõe n tall mam raadengã ta wa be zĩ-kãngã tɩ b bʋʋdame ninga monsieur le président ning mam raadengã a zĩig yaa yãmb sẽn ne a sẽn be zĩig ning rũndã wã mam na n wilg lame tɩ tõog n lem mang ye neda kõ kaseto yẽ sẽn pa na n yel-kãngã pʋgẽ a pa na n koma no-rãmb ninsi sẽn kẽng tɩ pak bugmã yella sẽn maana pʋgẽ wã ye ninga yãmb tõeme n wa bʋʋd neda tɩ ba le neb n taa yeel tɩ a zagl yaa woto bɩ a zagl maana woto tõnd pa tõe n dɩk kaset rãmba tõnd sẽn ne t'a pa yõg n tɩ pidi n tik yẽ bala n na n ning ne taale n na n yõk a soaba woto n wa yẽ sẽn tɩ yaa bʋʋde tõnd datame tɩ d bãng tɩ zĩ-kãngã a yaa bũmbu tikr sẽn pa be beene la yaa toogo rẽnd avocat sẽn gom woto a na n wilgame yãmb yãame tɩ mam raadengã menga a wa n paama sãn pʋgre hal y wa tʋg n loog fãrs meng n na n tʋ tɩpe rẽ loogr poore wa yaa toogo ne mam raadengã mam paama kaset yaa sẽn wilgde tɩ sɩda mam raadengã menga a wa n kẽndame n gomd a yembre a pagã n togsde n wilg tɩ yella meng namsda la nong n da segd a ra pa segd menga tɩ b bʋʋda wotone avocat na n togsa woto la a na n wilgi sɩda Idrissa Sawadgo yaa ned ninga mam sẽn kote tɩ yãmba sã rɩ bʋʋdba yãmb sã na n tõog n na n tɛg n kao bʋʋda bɩ bãnge yɛl kẽer n be be d n pa segd n leb n wa yã zugu wotone la sã yaa ne sẽn kẽede ne wala b sẽn wilg t'a kẽesa a to tɩ naam na n loe zĩ-kãngã yeelame tɩ parke wã pa tõog n na n kõ kaseto bɩ mam avocat taasa pa tõog n na wa ne kaseto n wilgde neda kẽesem toogã a yaa vẽeneg ye ba agent judiciaire de l'état bãmb fãa gil kɛpe pa ba wa na n wilgi yɛl sẽn yaa vẽenega n wilg t'a talla sõng wẽnga yel-kãngã pʋgẽ tɩ naam na n deege rẽnd yãmb sãn pa tõog n paam kaset bɩ bãng n sa tɩ lebga yãmba seri wã roorã mosã n na n togs sɩdã tɩ b tõog n mang t'a Idrissa Sawadgo pa naag yel-kãngã pʋgẽ ye la tõnd miime tɩ sɩda yãmb tara bãngre. Yãmb na n togsa sɩda tɩ tõog n mange. Dẽn avoka na n togsa woto la kẽng na n tɩ wilgi sɩda tõnd datame tɩ yãmb tiki sã ne serio ne kẽndr pʋgẽ yell sã wa yaa libsg woto tɩ yaa sãmse bɩ kell n bas yel-kãng tɩ sɛ tõnd datame tɩ yãmb tik yẽ soabã n tõoge n togs sɩda rẽnd wala serio roogã na kẽndra tʋʋmd pʋgẽ sɩbgr sɩba no-rɩkr kobs la piila a nuwã zĩigẽ a kõta yãmb so tɩ yãmb mangsa tɩ sẽn sõs n manega baa sã wa mik tɩ yãmb gesame tɩ yɛl kẽer tigme tɩ rat n sɩbga lame bɩ b bãngsa tɩ yaa ned sẽn yõsge la ra yaa pipi me sẽn na yõsg la woto rẽnd yãmb segdame n yɩ yol-yole a yĩnga m gomd woto wã tõnd getame la d pa rata tɩ wa sak n na n tũ ne buiidã no-rɛɛs n wilgi tɩ b rɩk yʋʋm pisi bãense n taas mam raadengã sã ne maam yã wã yaa n yaa sɩbgr sẽn yaa tar pãng wʋsgo a zẽka wʋsgo tõnd datame tɩ yãmb yols zĩ-kãngã maître Aouba Zaliatou togsa wotone la b na n dɩk koɛɛgã mosã n kõ ned a to yeelame tɩ ned ning mosã avocat sẽn na n dɩk koɛɛgã yaa a tõnde ninda dɩ Pascal tɩ boond t'a maang naaba yaa bãmb sõngdã maître Olo Larous yẽ n na n zẽ koɛɛgã n na n wilgi bãmb raadengã b wilgame t'a baoame n na n kɩt tɩ kaset rã mum b noɛ wã n dag n kɩt tɩ b ra tõoge n togs sɩda ye yaa ãn soaba la a tõnde ninda dɩ Pascal tɩ boond t'a maang naaba yeelame tɩ neda yaa général Gilbert Ngengere chauffeur kʋdre rẽnd d sã n na n ges goamã sẽn wa n na n yi wã yaa sẽn tũud ne sari bood soagendã sẽn wa n sogend sã ne doosẽ rãmbã woto n baood kaseta buud toor-toor n kelsd nebã yaa wakat kãnga la yella na n kẽ wotone yeelame tɩ chauffeur me woto yaa ne rɩka vʋʋsmã n be retraite yaa ned t'a kell n sɩd paame n kõ a golf sɩda ra tɩ t'a sɩd yaa pɩlg pʋg soaba ne a gengere rẽnd wakat buudã fãa a kẽnd n geta général Gilbert Gengere maka wã sodaasã bãensã zakẽ yaa rẽnda mosã raara yembre la a Gilbert Gengere na n wilga tɩ a mam kẽngame tɩ sari bot soagã na kelg maam la mam wa n tɩ be beene wã mam wʋmda goam sẽn gomd sẽn yaa sõmda ka hygiène sẽn gomda n wa gomda n pʋta Abdraman zoet yĩngã yʋʋre la sɩda m datame tɩ togsa t'a sã n wa na n kelga sari bot soagã sã wa na n kelg Abdraman zoet yĩnga bɩ a maan gũusgu t'a sã n pa bãng goam b na n dɩka yɩl n dogla zaalem yaa wotone la neda na n gom ne a chauffeur la chauffeur mosã sẽn yika yẽ me na n sɩd yikame n na n sɩd tõog n na n bao n pẽneg Abdraman zoet yẽngã n togsa yẽ sẽn wʋm goam la sẽn segd n tõoge n tall a meng neere rẽnd pa général Gilbert Gengere n tʋma a pa yeel t'a kẽng tɩ bugsa bɩ a maan wotone neda na n sɩd yikame n na n baoe n na n pẽnege Abdraman zoet yẽnga la yaa yẽ meng raabo la a yikre n na n tõoge n tɩ pẽg neda n togse la sẽn tɛgl t'a beene wã a pʋda a Gilbert Gengere yʋʋre rẽnd nedame sẽn dɩka yʋʋrã n loɩs taoorã yaa sẽn na yɩla tɩ Abdraman zoet yẽnga tẽenda gomda la a bãng tɩ sɩda a segdame n gad gomda sõmbo n na yɩl n tõoge n tall a meng neere wakat sã wa ta tɩ yaa b sẽn na boola n kelga rẽnda mosã la a vʋka na n wilga yãmb la sẽn na yella la yella sɩnga woto tɩ wa sek b na n yõk mam raadengã t'a wa be kaane tɩ b boode la mam dat tɩ b tõog n mang yaa ninga Abdraman zoet yĩnga sẽn na n goma yaa a yaa bũmb sẽn nafde mam raadengã bɩ pa nafde rẽnd zĩ-kãnga a na n sok la m tõe n yeelame tɩ ayo t'a pa nafde la d sã n na leb n kẽng zĩ-kãng me mam raadengã lem pa tar bugsgu bɩ wala a na n daa yama a pa tar na kẽn kãngẽ neda togsa la yella sẽn yaa to-to la a na n sɩd wilgi yaa yẽ meng n yãka yam n wa na n yãa rẽnd a pa wilgi tɩ yaa général la n tʋm yẽ n yet yẽ wã yel tɩ wotone rẽnd n sã n na n gese monsieur le président m datame tɩ yãmb mange tɩ bugsg pa zĩndi yamda pa zĩndi ra togsd pa zĩndi neda togsame yẽ me sẽn wʋm koɛɛsa to-to n dɩk n taase la bʋka d mikame t'a Abdraman zoet yẽnga yãnesame n na n kell n dɩk mam raadengã goama wakat ninga sẽn pa mi la a rɩkdame a lem yaa bũmb pa tũ sore yaa yẽ soaba la b na n tiki n na n tall wa dossier wã pʋgẽ ka tɩ b boode bala neda na n kell n maana mun enregistrement wã yaa n dɩka tõnd ninda Pascal tɩ boond t'a maang naaba goamã woto sor sẽn pa kõ pʋgẽ la sẽn tʋm tʋʋmdã tõnd miime tɩ ned sã wa na n soos n dɩka to goam yaa wala sari zĩigẽ la b kõt sore tɩ b tõog n dɩke leme yaa wala procureur militaire procureur du Faso sẽn na n kõ sore bɩ sari bot soagendã n tõe n tʋm tʋʋm-kãngã la d yãame tɩ tʋʋm ning sẽn tʋma a pa talle a na kẽndra sẽn tũ wã ye ninga yãmb tõeme n tiki. Sã ne goam sẽn dɩke a n pa tũ sore n tik yẽnd na n tõg n pak bʋʋdo mam raadengã zugu. Mam getame tɩ yõsgre n be beene. Neda lema n kõ Adraan zoe-tẽngã sɩda n na n gom ne miti sẽn kõ ned ninga sɩda n na n kell n bẽd wotone n bao yella n dogla. Yaa rẽnda la avocat wã maître Olo Larousse yẽ na n wilgi. Monsieur le président, m datame tɩ yãmb bãnge tɩ yãmb sẽn yo roogo mam kota yãmba ra sak n tõe ne Muida Nord-Est sãn saa bũmb ninga n yet b paam m raadengã yʋʋmã tãab bãense la yao tus koabg la 12 wã ra n tũ yẽ tɩ yã wã yaa sɩbgre sẽn yaa wʋsgo wotone. Mam datame tɩ yãmb sã n na n togs yaoolem koɛɛga bɩ pake a maang naabã n base tɩ sɩda a yama la a tʋlsmã fãa ra pa yooke. Regl yɩ zĩ-kãngã tɩ kiba kɩdbã na n wilgi bʋʋda kɩla yãnd sã me n na n lebg n dɩk rũndã yibeoogã la neb nins sẽn na n dɩk koɛɛgã mosã yaa avocat rãmbã nu sẽn sõngd général Gilbert Gengere bãmb n na n dɩk koɛɛg n tõog n gome n na yɩl n tõog n yiisi a golf yel-kãngã pʋgẽ. Rẽnd bãmb goamã loogr poore na n talla koeese b sẽn na n kos tɩ neb nins b sẽn ning taal bãmb piila a yiibã sẽn be roogã pʋgã b tõoge ned kam fãa kolg n kõ yaoolem koɛɛga tɩ b kelge rẽnda loogr poore. Agent judiciaire de l'état wã bãmb me na n kolgame n na n wilgi nebã fãa sẽn gom ne wilg tɩ yaa bãmb me n pa tʋm b tʋʋmne kɩ tɩ yɛl kẽ tõog n maane bãmb me na n kolg n gomame. Rẽ loogr poore sari-boodbã na n talla sogsgo b sẽn na n sogs la b golse sã ne neb nins sẽn ning taala tɩ b sã wa na n tɩg n kẽ sã ne bʋʋdã pʋgẽ yaa sokra sẽn sok la fo me sẽn leok to-to wã la b na n tiki n tõog zĩnd n balge n yaool n wilgi b yaoolem koɛɛgã tɩ rẽ loogr poor mosã b lem n gese neb nins sẽn paam sãang buud toor-toorã b na n wa kõ sore tɩ koeesmã tõog n zẽk la kosg tõog n maane zĩ-kãngã. Rẽnd yaa l'Observateur paalg sɩbrã pʋgẽ la d sẽn da kẽenda rɩkd bʋʋdã Salamata tab soaba. Rẽnd d na n pʋʋse la ne tʋʋm toogo ne tʋʋm neere zĩ-kãngã. Gãngã wã poogr zemsa ra koɛ yaamse. Ra koɛɛg yisa mermo sãam. Rẽnd yisa mermo sãam la ra koɛɛga. Mam défendre ra koɛɛsa mi bãmb yaa ra koɛɛ la. Mam mi bala sãn wɩngd ne wã goam bala fo yita gʋngã wã. Kana rok baal pa. Wa yita gʋngã wã yel ra koɛɛg n be gʋngẽ la. Ay pa pa yet bõmb ye. Yẽ pa yel wa modo ni nin-kẽemba bala. N goma yele biib la. Ba tɩ pa pʋr yoore. Yaa saba tõnd me kelgra. Tõnd nin-kẽem sõng la. Alfõ ka pʋr yoore b sã n gom tɩ wa yell kao menga r yaa foom. Rẽ nem sã n bisa fãa zãn kɛpɩ ra yaa sã-rɩ-boodbã roogẽ sodaasã sã-rɩ-bood b zĩigẽ la Alphonse Dror ra tall tõndo n tog n dɩkdẽ tʋma sã n ka ne poorẽ dãmbã bʋʋdã sẽn kẽngd to-to ninga rũnã wã la sẽn na wat pʋgẽ sogl la b sẽn togs tõndã. Rẽnd d pʋʋsb la ne tʋʋm toogo ne tʋʋm neere masã wã d na n sõnga neb tɩ b koos b teedo tɩ d yaool n wa kẽng taoore. Ni wango patron. Ba, kemame. Ah, bon. Ra gom ne mam l'hôtel gwami. Tɩ rũnnã fo na n gãanda mam zak. Diaspora Batista Abdul Service sẽn maana yaa mam gʋlsame yʋʋr n paam zaka. Rẽnd mam sã n wa wogdgo mam gãem zaka. Wana wana. Kemame gaade. Wana sõngd. Ok, abo. Wo, wo, wo. Wai! Salon yaa neere. Biibã zĩime yaa neere. Aya wat n wilg sãam doogo. Yãmb. M daoobɛ fo sãn gẽs to pĩirg f gẽ tẽngã beoogmã mim na n sɩng ne a soaba. Tõnd tara logement sociaux rãmba. Mam pa gom bãmb goam ye rĩnga yẽm pa tar do-bɛd la. Tõnd tara ro-bɛda zema 140000, 4500, 500, 7500. Cao 7500 la m data. Yãmb sẽn ka y zãmsd n bʋgsd n data yaa zak n me n tar pãng n kaoor hal wʋsgo tõnd me t'a site rãmb sãabã zag tulg bõasa silmiigu waga 2000 la bobo gʋlaso. Oui, allo. A yom ka be hôtel wã ye n be Abdul Service International siège wã. Abdul Service International propriété immobilier sẽn yaa sõmb n yɩɩda taabã fãa sous-région wã pʋga. Salmata! Salmata! Tuma. Ba pɛgba la waka. Salamata, m na n bõosa foo ne Wẽnde, Wẽnda yembrã pĩnã bɩ fo vẽ fãa kom lig tɩ m da sãn fãnde, kom lig tɩ m da sãn fãnde. Mam gũusame n ges masã na ta kiugu fo ka gos mam ligd n na n da sãn fãnde, yaa ẽ kõt fo sãn fãnda ligdi. Zak soab wa ayo ra zab ye nindaar yãmb kõ mam lig tɩ mam da sãn fãnde, maam kɩ raagẽ wã wa mam yã nebã sẽn su tɩ yaa eko eko eko, mam ya wa yaa wãn yaa bʋg n wa n kao raagã, mam n leke sẽn fãn paale. Sẽn fãn paale. Tɩ b boond tɩ eko. Eko. Tɩ mam ya tɩ mam y na n saka ye tɩ mak n ges wa ne Wẽnde mam tar pɛgb n tar pɛgba sẽn fãn zags t'a kõ sa ye. Salmata, sãn fãn na n yɩ Wẽnd yeta kõ sa. Eko pɛgdame tɩ ka sa tɩ ye t'a yũ noogã ka. Kom be buum fo sã n pet fuura maatame dɩka n yelg mam datame n yi. N kẽng ye. Aye, Salmata, la zab pʋg taare na n yɩ ne foo. Eko yaa safan paal sẽn tar baraka, yãmb tõe n paama la butik rãmbã fãa pʋsẽ, raasẽ wã la tabli rãmbã nengẽ. Y sã n dat vẽenem bɩ y wẽ bãnga 25 40 18 36. Hey jeune dãmba, kelg maam neere, y sã n pa sẽ bɩ sẽbe tɩ CF proso sã n neb deuxième session de formation la en 2022 wã, a yiib soabã b na n pakr la avril kiuurã sẽn 15 en 2022 wã. Yãmb yaa jeune dãmba, yãmb nong n wẽnna sã n yaa ne machine bɛd-bɛda zãnema zĩigr ne BTP wã, yãmb tara wʋn ta segd fika la n kaasi tɩ yãmb paama y menga. Yaa sɩda CF pro b yeelame tɩ formation wã a koes-koɛɛsã bee beenre, a waoogda me bee beenre. Yãmb yãame la bãng n sa ye tɩ kiuugã tã digd kiuugã yoobe, yãmb sẽn tõe n paam filière nins n zãms tɩ y ta tao la wotone yaa engin bɛda wẽnd mine dãmbẽ wã, BTP rãmb wã, wala pɛlã, hydraulique, dompeur, niveleuse, compacteur, chargeuse, nin zãmsg yaa faa-faa bala. Sã ne mine e carrière yẽ yaa niveau terminal le HSE, sã yaa tɩ hygiène, santé la environnement la bãng sã tɩ yẽ niveau secondaire. Formation longue durée wã yaa ad yaa yʋʋma yiibu. Yẽnda yaa bʋgo, yaa mécanicien na yaa réparateur des engins lourds n paas ne wala kob tʋʋm bɛda machine dãmba, soudure industrielle la sã yaa sẽebã a général industriel fãa gil kɛpɩ bee beendre. Ad yaa beool n gʋlsa zoe n sɩngame kẽng n tɩg n paame zĩiga la y ra wa zĩig wãbd y nus bɩ ye. CF Pro bãng n sa tɩ b kẽesa sã n ne tʋʋm paal n na n sõng yãmba. Formation en ligne SST, santé, sécurité et travail, ye yaa entreprise rãmbã a leb n le yaa tʋmd n toor n dãmba, yaa ligdã lem zoe yãbda la maan ne sugri tɩ yaa yaa losolem kãseng n be be ra wa kẽng tɩ gʋls filière ning yãmb sẽn date tɩ avril kiuur sẽn 15 ra ta ye. Wakat kãngã yãmb na n le paama losorem beenre tɩ yãmb na n paama équipement sẽn na n tõog n kogl y menga. Y bãng n saame tɩ wala neooda nins sẽn na n koglg yãmbã, kasg rãmbã, gilet rãmbã, y na n leb n le paamame yãagr sẽn kẽ ne stage rãmbã sita zugu n na n yel tɩ yãmb tʋʋmdã meng tõog n koge. CF Pro b bee yene, b bee kubd sora zugu, b pa zãn ne cité diaspora wa ye minute pii ne échangeur waga 2000 ba tɩ farg n kẽng lɛ wa parem bɩ wẽ bãnga 25 39 27 79 07 00 77 77. CF Pro a yaa wa fo sẽn paam visa bala n na n tʋm wa sãnemã zĩigẽ la BTP rãmbã zĩigẽ. Aisha, Aisha, Ma. Fo yalem la ndik mam sẽn fãn n los koom tɩ booge. Mama, safan kara ka boogo doɛ. Yo ka boogda yaa kugl la. Aisha bee buum yaa tõnd bal n da pa mi tẽngã fãa yaa Aisha, yaa sẽn fãn sẽn fugda la pa boogde. Zak soabã wã fãa fãa. Barka. Sãn fãn Aisha sɩd yaa yɩlgem sãn fãnde. Société immobilière mbe Burkina Faso wã yaa immobilière rãmbã naaba, b bee sãab wɛ, kom-sɩlg wɛ, kubri, kãn-bõensẽ, bobo, manga, binde, kaya, hey, kala kab na n kẽ tẽmsã taaba ra wa. Yãmb n dat roog n gãan hal n gãe n pa yaisd ye n yee tɩ yaa yãmb n so mun a wa ne a tɩɩmã société immobilière mun b paam agrément n yee Burkina Faso ka b agré la bɛ b bee wogdgo a Coris Bank sẽn be Siawo wã yaa be poor la b sẽn be wala ao tãse numéro wã +226 25 37 05 08 yẽ mobile +226 78 81 83 23 76 51 03 43 technicien numéro la b sẽn zɛg n kõ yãmbã tɩ yaa bɛl la 26 78 81 09 25 mail la sẽn data la moon.imo@yahoo.com mun abba tõnd paam dot n gãn. Ah, on a oublié le thé cool. Qui n'est pas cool? Mais papa, on parle du thé cool. Oui, dedans. Bonjour et bonne arrivée. Merci. Qu'est-ce qu'on vous sert? Du thé cool. Pour moi aussi. Pareil pour moi. Pour moi, seulement de l'eau. J'ai déjà mon thé cool. Wow. Vraiment, avec le thé cool, tout le monde est cool. Pour avoir une journée cool, buvons tous le thé cool. Karim, c'est quoi ça? Regarde mon habit, comment c'est mal lavé. Je vais retrouver son éclat, hein. Sinon... Mais, patron, Saba est là. Saba, c'est qui? Saba, c'est un détergent. Il protège les couleurs. Va m'acheter Saba. Hé, hey, pour mon habit. Madame, voilà votre linge. Hey, mais comment tu as fait? C'est pas moi, c'est Saba. Il est efficace contre les saletés. Très doux sur la peau. Avec un parfum agréable. Tenez madame, je vous fais cadeau. Saba élimine les taches les plus rudes et protège les couleurs de votre linge. C'est Victoria. Que c'est bon. Son parfum attire à distance. Golden Victoria. Quel parfum. Décidément, toutes les femmes ont bon goût. Thé Victoria, envie de tradition et de bien-être. Tombé à pic. Ah ouais. Ah d'accord. Servez-vous? Non, nous venons vraiment de manger des spaghettis. Mon frère, il faut essayer. Ah oui? Essaye. Les spaghettis n'ont pas le même goût. Mais comme vous insistez. Madame, oui. Ça c'est quel spaghetti ça? C'est le spaghetti Stella. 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 Attends. Pardon, faut qu'il y a l'enfant. Les pâtes Estella sont disponibles en spaghettis de 250 grammes et 200 grammes et en coquillettes de 200 grammes disponibles partout au Burkina. Estella, l'étoile des pâtes. Savane TV, la télévision des nouvelles idées. Aw rende sõnga neb tɩ b koos b teedo lebgame n wa masã pisa mermo sã n fo d na n tũ taabã d na n kẽnga ne doos rãmba tɩ kad-yoogɔ lagm n taar sulla doos rãmba lagm n taar sulla sẽn be kad-yoog kaan wã b sogenda yʋʋm fãa yɩl tɛpɛ b sẽn maan tigr ninga b sẽn boond tɩ gibõ wã. Gibõ wã yaa doos rãmba sẽn na n yɩ wala Mali Burkina Faso wen-vɩɩsã naasã fãa yɩl tɛpɛ tɩ b seg taaba wogd kaane n leb n paas barema tɩ yaa beene la b na n seg taab sãab tẽnga la b na n seg taaba vʋʋsg rasem a yiibã ra teelame tɩ sibra ne dimaasã na yɩl n wʋm yella võore tõnd zẽka naoore. Ne tʋmd n taaga a sibli na kelse sababo tɩ b na n tɩ paam tõkre ne dooso rãmba taoor dãmba tɩ tõog n paam bãnge tʋʋmdã soagla sẽn yaa to-to sibli na kelse. Dooso rãmbã a ne rog mik tɩ b tɩɩm dãmbã sẽn be kad-yoog soogã sẽn naag taab n maand b rog mik tigr yʋʋmd yʋʋmdã tɩ b boond tɩ gĩmbõ a vũka tãabã b sẽn dat n kɩdmã wã b wilgame tɩ bãmba rat n tika a pʋgẽ n dɩk bãngr la yam bãmba me sẽn tare sẽn na yɩl n naag Burkina Faso ne buiidã na paam laafɩ. A Bukari Wedraogo tɩ b boond t'a Bukar Sutugu sẽn be sullã pʋga gomda ne tõndo. Dimaasã zaabre tɩ dooso rãmbã seg taaba n maan yel-soalmã buud toor-toor nin-buiide sẽn nan gɩse koam n be n dog n na pa yã tɩ moog sã n dɩka tõe n lebga wa dɩ-pẽ ye dẽn tɩ b maan rẽ n sagend kom-bõonega rẽnd n yaa dimaasã lendi wã moasã la b sẽn seg taaba n tɩ kos Wẽnde tẽngã na gãand bãanã yĩnga. La b wilgame bal tɩ dooso rãmbã sẽn tar tõog ninga b sã n na n tik rẽnde n tʋm a yaa bũmb sẽn tõe tɩ d rɩkɛ n zab ne tãnsoben-soolmã sẽn namsd ne buiidã Burkina Faso pʋgẽ kaane wã. Moosã yeelame fo me yã kɩɩmã la f yaoog n toaala tɩ bõe ninsaal sã n zĩ zab teoogo yãmb mim tɩ ba yaa zak pʋgẽ fo me sã n zĩ n tar zab teoogo zabr sã n wa fo me tara bũmb ning fo sẽn na fãag f menga la tõnd tẽnga a doonso rãmba a bũmb fãa kɛb sécurité wã buud fãa tɩ sã yaa tõoga n be be tɩ b na n sõng b ne tʋʋmã teedo b tagsdame tɩ Wẽnd sakr poore ned me pa tɩ yaa wa kẽ tẽng n na n maan f pãnga tɩ fo me tar pãngã teed n zĩi tɩ b yaa n wa tʋkd fõn loodẽ ye rẽnd tõnd me kotame tɩ b sã tẽngã taoor dãmba b modge n teel neba ne koglg teedo. Dooso rãmba la rog mik tɩ b tɩɩm dãmbã sẽn be kad-yoog soolmã b rog mik tigrã b sẽn boond tɩ gĩmbõ wã a vũka tãabã wotone wã yaa Konomba Traoré la b tik yã t'a na n wa yɩ tʋʋmdã ba-yõkdga la Konomba Traoré wilgame tɩ dooso rãmbã tʋʋmdã a yaa wa nasaar dãmb sẽn boond tɩ sɩãasã rat yeta yaa bũmb b sẽn sɩ tõe n tiki t'a sõng ne buiidã vɩɩm sẽn kẽed ne rog mika wɛɛngẽ. A Bukar Sutugu le gomda ne tõnd zĩ-kãngã. Sã n yet tɩ doonso yaa tãoos buudu tãoos me sẽn be zĩig ning fãa yaa weooga pa pʋ to yɛla yaa neb sẽn kot Wẽnde ãdem-biise laafɩ yaa rẽ la b rog mik tɩ b tɩɩmã. Dooso rãmbã rog mika b sẽn boond tɩ dãnkũunã a yaa bũmb sẽn tar yõod wɩsgo n kõ ne buiidã rẽn so tɩ dooso rãmb na n yɩ Côte d'Ivoire tẽnga Mali soolmã Guinée la b le na n yɩ Burkina Faso wen-vɩɩsã naasã zãnga n wa naag b mense sẽn kẽed ne b tigrã wɛɛngẽ. Ye dẽnda yaa sibli na kelsã maan reportage la sã n ne n dɩka tɩ vẽenemã na n ta tõndã yaa Abdulay Kĩnda yaa bãmb n dɩk tɩ vẽenemã na n ta. Ye dẽn koees n ket tɩ d wa sõng ne tɩ koogã. Koees n ket yaa tɩ tẽegã tɩ sheek rãmbã sheek Agib Soore kutlb zamaana yẽnda conférence kãsengã na n yɩ sibrã daare marsã kiuurã sẽn pisi la yoobã yaa place de la nation wã yʋʋm wakat yopoe tɩ b kot lislaambã fãa gill kɛpɩ tɩ modge n yɩ wʋsgo place de la nation tõog n sege sã n ne Mali sheekã Burkina Faso sheekã kutlb zamaana sã n ne sheek Aziz Soore la bãngẽ sɛ tɩ Burkina Faso me dĩinã zãmda luka sheek Abdul Hamid Zungrana yẽ me conférence kãsengã b maan yʋʋm fãa gill kɛpɩ wã yaa sibrã sã marsã kiuurã sẽn pisi la yoobe la yaa bĩsgẽ école la vɩʋʋgẽ wã b maan zĩig ninga yʋʋm fãa gill kɛpɩ wã kell na n yɩ beene yʋʋm wakat a yopoe sasa tɩ b kot lislaambã fãa gill kɛpɩ tɩ zẽk naoor n maan sɛka ne Sheikh Abdul Hamid Zungrana tɩ rõndã yʋʋmda yaa no-loeerã kiuugã yãmb sẽn na n sogl to-to n tõog n kẽ pʋgẽ goam la b na n gome la b rɩk saglsã taaba sẽn kẽed ne alkʋrãanã pʋgẽ tõog n taas yã dẽnd yaa woto. Yaa woto ne ye dẽnde koɛɛgã taame d na n sõnga ne tɩ b koos b teedo tɩ d wa kẽng taoore. Madame, je suis venu vous présenter les briques que nous confectionnons. Comme chez vous, à Abdul Service International, vous faites beaucoup de cités, beaucoup de maisons. Je me suis dit qu'on peut faire de bonnes affaires ensemble, quoi. Vous utilisez combien de tonnes de ciment par jour? Ah, s'il y a l'argent là, on peut aller jusqu'à 3 tonnes de ciment par jour. Même la nuit, nous travaillons. Vous voyez notre usine qui est là. Ah ouais. Nous utilisons au minimum 10 tonnes de ciment par jour. Ah bah. Oui. Et puis, Abdul Service International ne travaille plus avec ces briques-là. Madame, donc vous ne faites pas confiance en nos briques là. Ce sont eux qui les ont confectionnées, hein. On va voir. Hey. Oh. Non, vous savez, madame. Non, ça va, ça va. Dites-leur de tester nos briques. Et cassez tout. Bon, hey, ça va, on y va. Ah non, c'est pas fini. Regardez là-haut. Ah, démarre. Abdul Service International vous propose des logements de divers standings réalisés par une équipe de professionnels avec des matériaux de haute qualité. Devenez propriétaire d'une maison grâce à Abdul Service International, élu meilleur promoteur immobilier de la sous-région. Acha! Acha! Ma! Fay yalam la. Ndik mam son fane lo kom ti bore. Mama safan kara ka boro doy. Yo ka boro ya kula. Ha? Aisha be bu. Ya ton balanda pami tenga fa ya Aisha. Ya san fan fugda la pa borde. Yak saba wa fa fa. Barka. Sanfan Aisha, sidi yilgem sanfande. Société Moon, Moon Société Immobilière au Burkina Faso. Nous sommes présents à Samba, Komsilga, Koubri, Kambouessé, Bobo, Manga, Bindé, Kaya et bientôt dans d'autres localités. Pour vos besoins en logement sécurisé, être chez vous, Moon est la solution. Société immobilière Moon, agréée au Burkina Faso. Située à Ouagadougou derrière Coris Bank Siao. Téléphone plus 226 25 37 05 08. Mobile plus 226 78 81 83 23 76 51 03 43. Numéro technicien 78 81 09 25. Email moon.imo@yahoo.com. Moon, la solution immobilière. Ah, on a oublié le thé cool. Qui n'est pas cool? Mais papa, on parle du thé cool. Ouais, dedans. Bonjour. Bonjour et bonne arrivée. Merci. Qu'est-ce qu'on vous sert? Du thé cool. Pour moi aussi. Pareil pour moi. Pour moi seulement de l'eau. J'ai déjà mon thé cool. Wow. Vraiment, avec le thé cool, tout le monde est cool. Pour avoir une journée cool, buvons tous le thé cool. Karim, c'est quoi ça? Regarde mon habit, comment c'est mal lavé. Je vais retrouver son éclat, hein. Sinon... Mais, patron, Saba est là. Saba, c'est qui? Saba, c'est un détergent. Il protège les couleurs. Va m'acheter Saba. Hé, hey, pour mon habit. Madame, voilà votre linge. Hey, mais comment tu as fait? C'est pas moi, c'est Saba. Il est efficace contre les saletés. Très doux sur la peau. Avec un parfum agréable. Tenez madame, je vous fais cadeau. Saba élimine les taches les plus rudes et protège les couleurs de votre linge. C'est Victoria. Que c'est bon. Son parfum attire à distance. Golden Victoria. Quel parfum. Décidément, toutes les femmes en bon goût. Thé Victoria, envie de tradition et de bien-être. Tombé à pic. Ah bon. Ah d'accord. Servez-vous? Non, nous venons vraiment de manger des spaghettis. Mon frère, il faut essayer. Ah oui? Essaye. Les spaghettis n'ont pas le même goût. Ah mais comme vous insistez. Madame, ça c'est quel spaghetti ça? C'est le spaghetti Stella. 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 Pardon, oh, il y a l'enfant. Les pâtes Estella sont disponibles en spaghetti de 250 grammes et 200 grammes et en coquillettes de 200 grammes disponibles partout au Burkina. Estella. Savane TV, la télévision des nouvelles idées. Savane TV, la télévision des nouvelles idées. Rẽnde saam-biisã fãa sẽn kɛpɩ d na n kẽnga taoore tɩ d na n tog kẽ sebr ninga b sẽn boonde tɩ le pays wa. Le pays talla tõnd n kẽng sãri-bʋʋdbã roogẽ tog n yãk kibã be n kõ tõndo. D na n kẽngame n tog n yãk kibar be n kõ yãmb tɩ le pays sebrã wilgame tɩ nin-kãngã soab kosa zoa montɛɛre n yeta tara a kẽnd n na n kẽng la sẽn dee motɛɛrã loogr poorẽ tog n koosa montɛɛrã. Rẽnd yella wa bʋʋdb taoore tɩ d na n kẽ beene n dɩk n taas yãmbã. B wilgame t'a Abdul Rashid b yaa bi-bɩɩga sẽn yaa masõ b tʋʋmda la wotone. B yikame n tog n yẽnd b zoa la b n tɩ yẽnd b zoa wã b yɛla lame tɩ bãmb rata montɛɛrã n kẽne la sẽn yaa zoa wã n tɩ kos montɛɛrã wotone a zoa rɩka montɛɛrã n kõ la d yaa sẽn wa n tog n ta raagẽ wã la a koos montɛɛrã. La yella maaname février wã kiiga rasmã yopoe 2022 wã wagdg kaane ra tɩ yaa rãnna yaa kiuule ning sẽn loog poorẽ wã bal pʋga la yella sẽn maanam. La sã n na n gese Abdul Rashid sẽn wa n na n tog n kos montɛɛrã wakato a zoa wã nengẽ wã mikame t'a zoa wã korgo n da yag montɛɛrã pʋgẽ la ra wã menga na n kell n dɩka a motɛɛrã n kɩse a yeta kẽna kẽnda bal la a wa la a yaool n yiisa montɛɛrã sebrã b n boond tɩ kagd grisã n kõ tɩ bala a ka mi polis rãmbã sẽn neb n be sorã pʋgẽ n ne n maan vɩɩsgã b na n sok weefa sebre t'a pa tar sebrã ye. Dẽnd yaa reta rɩk sebrã n kõ a zoa wã n na yɩl n tara wa tɩ kẽ zule-kãng pʋgẽ ye. A zoa wã sẽn paam motɛɛrã n dɩk n loog wotoon n masã wã yaa re la a na n tall motɛɛrã n kẽng raagẽ wã n kell n tɩ koose. La a zoa wã raa motɛɛrã 244 la a ra sẽn dee motɛɛrã n kẽng n na n tog n koosa raagẽ wã a tog n fabga motɛɛrã põ-põ yaa 300 la a kẽng n tog n koos motɛɛrã. La a sẽn koos wotoone loogr poor masã a na n zoeeme. A sẽn na n zoeã yaa tɩ motɛɛrã reega wũntu wakat 11 sã n boot tɩ 11h sasa la sẽn wa n na n tɩ koos motɛɛrã tɩ yaa zaab rakat a naase b n boond tɩ 16h sasa wã. La n koos n sa bala a na n kell n dɩka mobilli n zoe sig bobo dɩla so. Dẽnd yii wotone t'a na n togse yella sẽn yɛɛ soab masã. La sẽn togs yella pʋgẽ wã sari-buudã na n soaka lame yaa. La yãmb sẽn dɩk motɛɛrã n tog n koos 300 wã yãmb dɩka 300 wã n tog n maan bõe. La sã yaa ne nedã a na n leokame n wilgi. Tɩ yaa reem sẽn tõe n kẽ n paam ligd n bote igsbetã pʋga la yẽnda kẽa d na n paam ligdi zĩ-kãngã la b na n leb n soaka lame la korgã n boond tɩ saka a soabã sẽn da bobdã n da be montɛɛrẽ wã fo sẽn dɩk n zãag naag n loogã kor-kãng soabã maana a wãna la Abdul Rashid na n yeelame tɩ yẽ koos motɛɛrã loogr poore yẽ yaka korgã n zã la yẽ ta sorẽ wã yaa ko-zoetmã sorã pʋgẽ la yẽ kell n lob korgã la yẽnda sãage dẽnd sẽn rɩ bʋʋdã na n yɛɛla lame tõnd pa tõe n tẽ fo zĩ-kãnga ne ye fo sẽn wat ne goam ninga wã a yaa toogo dẽnd yaa wotone la neda na n gom ne la sã n ne neda sɩd wilgame tɩ yẽnda sɩd tʋma tʋʋmdã yẽnda tʋma tʋʋmdã la sẽn rɩ buudã yɛɛla lame tɩ teed nins sẽn da be korgã pʋgã bãmb miime t'a naaga rẽ fãa n koose pa segd n yɩ wotone n bale bala sã n na n ges korgã pʋga b ra tõe n yãame tɩ portable n da be beene machine me n dag n saga pʋgẽ wã dẽnd sẽn rɩ buudã yeelame tɩ bãmb miime t'a pa rɩk wã fãa n tog n lob ko-zoetem sorã pʋga yẽ fãa a rɩkame n deeg ligdi yaa woto tɩ procureur yetɩ neda sẽn tʋm tʋʋm ninga wa tʋlga yaa wẽngã yĩng kɩtame tɩ b wilgi tɩ neda a paama sɩd kɩsengo t'a reng n sãam sɩd kɩseng-kãngã ne sɩd kɩsengã yaa bõe neda kõo sɩd ne fo n dɩka motɛɛrã n kõ fo tɩ f kẽna kẽnda la wa la le rɩka kagd giriisã n kõ fo tɩ f ra tʋk n paam zu-lɛɛg ne polis rãmbã sorẽ wã ye fo bed ne rẽ dɩk motɛɛrã n kẽng n tog n koose dẽnd yaa wotone tɩ b na n maan saagd sɩbgr masã sɩbg neda zugu tɩ b yeele tɩ sã wotone b na n kõ la kiis 14 bãase la 30 yaoodo yaa wotone la b na n saage la rẽ loogr poor masã sẽn rɩ bʋʋdbã na n waame n wa kõ neda masã ra tɩ yet tɩ koɛɛga Abdul Rashid na n yeelame yaa mam kongame mam konga wʋsgo la m kota sugri dẽnd sã ne sẽn rɩ bʋʋdbã na n gesame tɩ neda sẽn maan bũmb ninga a yaa bũmb sẽn sɩd ka bõn-deem ye a yaa bũmb pa sõma la a na yɩl n t'a tõog n yɩ saglga nebã taab yĩng kɩtame tɩ b na n dɩk sɩbgre n na n kõ nedã la sɩbgrã b n dɩk n na n kõ wã b rɩka kiis 63 la tɩ tɩ yʋʋmã tãab bãase n na n kõ neda wotone la b leb n na n dɩka yaoodo b sẽn boond tɩ 300 500 000 yaood n na n dogle nin-kãngã ne soaba dẽnd sã ne neda b sẽn maan woto wã poore b yɛɛla lame t'a modge t'a sẽn leb n nams motɛɛrã soab to-to la ninga wã a segd n yao 314 la a wai zĩ-kãngã yẽ soabã yaa sẽn namsã soabã nong ninga wã yaood la rẽ naane dẽnd yaa wotone la b wilg yã la b leb n kẽng taoore n wilg tɩ sɩbgrã sẽn sɩbg woto wã yaa sẽn na n yeelẽ t'a tõog n yɩ saglga nebã taab me yĩnga m saam-biisi savan kelgdbã yãmb paals radio wã kelgd fãa zãn-kɛpɩ ade wakat ninga b sẽn kõ tõnd tɩ d yã television wã pidame d na n pʋʋsa television gɛtbã bark wʋsgo la d kell n kẽng radio wã tɩ beene d na n kẽ mooneg koees pʋgẽ rɩ loogr poore kibɛ sẽn kete d na n le wa rɩk n pʋɩ ne yãmba.